Prime Minister na status ida laktuna project khara sangaba amadi urep uyung tambana lamdam masigi miyamna nangliba awachai thenga onaba amadi mantiknaba yaroi. Prime Minister Narendra Modi na ikhang hodana chapchaba maram pidana Manipur lakadawriba khongchadasi Amuco amadi masiga wakhal manana chatminariba lupsingna taramna okloi hairakli. Imphal ki Kwakaital da laiba Amuco gi office ta pangthokiba paugi mifam amada lobasigi President Nando Luwangna laibagasi Prime Minister amana state asida lakba haiba si miyamna taramna okfam thoi. Adubu taramna oknabagi wakhalon adu Prime Minister masana pokhandre. Masigi maramdi India laingakna state asigi miyambu thaushadaba wakatta daba state asida laidiba miyamgi thawai mitkipi igi mamal khangdaba sini hairi. Status gi miyam gi pendaba micham kaya hatkiba lantum manghan kiduna wana punsi hingliba kaya sibu Prime Minister na status da laktuna project khara sangaba amadi urep uyung tambana wanaba amadi mantiknaba yaroi. Status da waroshil laitriba irang thoglakpa matamdagi India laingakna thaushadana laikiba adu yalhomi furup khudingmakna ningsing si haina nandona fongdorakhi. Manipuri people sing the feeling that my over from the Yobi feeling of Litrice, Masi Bariki Prime Minister, Maduki moral responsibility, Lojaga Madu, my Ikaiban and Bigadam never. A quick question, me yam to the Blaba Amne, Adubu, Yam the Miam di Tamoise, Masi Pazana Masakangi, when hygiene is it. Manipur Miamgi, my Tumaru indigenous people were about Isigi, Hawaii Mamansi, Natraga, Maitegi people see Prime Minister Luting Babarasakan, Karam the Ying, Karam the Ubagi Habisina, Bokuna, Kanga Pamis. I call them Damsigi Yellow Mini, I call in a Hajarizu, Manipur Yapun Basatam Kaidanaba, Torokiba Kontang Mayam say, Nasibo. Tada lak bai bisi yam chum da khong thang baneba aduna koina Prime Minister gi Manipur khongchat ase Amuco gi maikei tegi amadi Amuco samineba organization sing Amuco gi puning thogot piriba Amuco ga wakhalon manaba miyamna saruk yaroi haiba yamna clear oi bai stand sima Manipur gi miyam da lok thok chabani